Festival Kudingi Sandok Jaba, Lebak Popon Nimit Kudingi, Sandok Jariba, General Variety Program Asibu, Young Biri Bakwipum Namapo, Tokjum Sardana, Taram Lokjari. Tauramasi, Hogalagliba Angang Singa, Ipai Pusinga Tambiramba, Nat, Culture Amadi Tradition Gi Mami Tahonaba, Amadi, Angang Singi Oiba, Personality Hangat Hanabagi Pandamda, Sandok Jabani, General Variety Program. Adom Adom Gi Angang Singsu, Tauramasida, Sarugyahan meaning by Lairabadi, Aikoina Pizza River contact number 9856149953 da contact Tawiratuna, Sarugyabi Yagani. Ngasigi episode asigi oinasu, Makal Mathegi Taurang Kaya, Buduna Lakchari. Ahanba asidi, Janu Laishong class 2 dagi, Pazaraba Sairangama Taminarasi. My name is Janu Laishram. I read in class 2. The name of my poem is Bedtime. Let me stay 5 minutes more. Can I just finish the cake shell? I am building here on the floor. Can I just finish the story? I am reading here in my book. Can I just finish this big chain? It almost is finished. Look, can I just finish this game, please? When the games once begun, it's a pity never to find out whether you've lost or won. Can I just stay 5 minutes? Well, can I just stay just for 3 minutes, then 2 minutes? Can I just stay just 1 minute more? Thank you. Janu Laishong class 2 dagi, Fazaraba Sairangama, Ekomayampuna Tamina Krabamatung, Matanga Sede, Bongsumum Bellorina dagi, Sairangamamu, Ekomayampuna Taminarasi. My name is Veronina. I read in Calmasari B. I read in the name of my poem is Yaharanangara. Dadasi Hugalo, Dadasi Hugalo, Nana Paparado, Oraya Sira one, A B C D 1 2 3 4 Cook some rhyme it Thank you. Pungsubam Bellorina dagi, Fazaraba Sairangama Tamina Krabamatung, Matanga Sede, Pungsumam Probindagi, Sairangamamu, Ekomayampuna meeting Taminarasi. I give me Parvin Kawi, class na KG. And success derivation I to bed, and I to rasmet, amen, healthy, wealthy, and wash. Thank you. Matanga Sede, Pungsumam Tanishan dagi, Sairangamamu, Ekomayampuna meeting Taminarasi. Tanishan Pungsumam, a class na KG. I took the version na Mama na ingunda A B C, Baba na ingunda 1 2 3, Dada na ingunda Homa tapi, ay dilari yam na hay, ayuk ngana ya hauraga, magamika tatulaga, Mama na thungba chacharaga, School ki mai kai cha le ai, Thank you. Pungsubam Tanishan dagi, Pazaraba Sairangama, Ekomayampuna meeting Tamina Krabamatung, Matanga Sede, El Tom Tingan Bidagi, Sairangamamu, Ekomayampuna meeting Taminarasi. Ay giming Tom Tingan Bi Kawi, ay nangasi sakte gadaba, isay ji ting ting chao ro, ting ting chao ro. Ipa machum taro, ipu machum taro, thabi na karngai kahoro, wato na wangai wanghoro, singjan na si phabu na sila githang se. Al Tom Tingan Bidagi, Sairangama Ekomayampuna Tamina Krabamatung, Matanga Sede, Pungsumam Stacy dagi, Sairangamamu Taminarasi. I can mail Stacy Pusubam. A class na nasari. I do something very mundi. Sembiba na isone. Takbiba na guru ni. Biglibanga akoina. Ikumno na kurumte. Afobalon bichapada. Ikot bali na pubiyo. Bungo akoibu. Lupsing mera bibiyo. Bungo akoibu. Lupsing mera bibiyo. Thank you. Pungsubam Stacy dagi, Sairangama Tamina Krabamatung, Matanga Sede, El Lemni dagi, Sairangamamu meeting Taminarasi. Like Baba bless you, everybody was yes sir yes, 3 4
One for my mother, one for my day, and one for my little boy who lived out the day. Mathang asidi L Manglaila class 3 dagi saireng amamo ekoi mayam punna miting taminasi. My name is Mangkaila. I read in class 3. The name of my poem is Sangai. Sangai, Sangai, Sangai. Oh, Sangai Kobi Jirombi, Sangai Kobi Pazabi. Mina Kochi Tinare, Nandis the Rolami, Nandis the Lerami, from the Mara Asida, Nangina, Yumoduna, Lay Pasipu, my boy, Lay Yu Sangai, oh, Nungana Bulera Moon, no Raro, Porket. Thank you. Phazaraba saireng ama ekoi mayam punna miting taminakraba matong mathang asidi W Landam dagi saireng amamo ekoi mayam punna miting taminasi. Hello everyone, my name is Lan. Red light, what do you say? I say, wait, wait, wait. Yellow light, what do you say? I say, wait, wait, wait. Green light, what do you say? I say, go, go, go away. Thank you. Hauzik phazaraba saireng ama ekoi mayam punna taminakraba matong makha tarakpa asidi Ambalika dagi isai amamo ekoi mayam punna taminasi. Lonthokdaba magum nangna tuminaliblano phongdoklone nangi singla thamoygi nungsiba Lonthokdaba magum nangna tuminaliblano phongdoklone nangi singla thamoygi nungsiba panduna leiranu nangi chinbaga hairaklone nachina nungsi haina hoygi nungsiba hoygi pangmuba hoygi nungsiba hoygi pangmuba. Nungsiba nangi thamoygi mayai kalawahina fathabasu ngamdare pukningi husu nungsiba nangi thamoygi mayai kalawahina fathabasu ngamdare pukningi husu Mishum haiva nangi minogna jamjaba nangi natona oi hanbire bu angau bigum Mishum haiva nangi minogna jamjaba nangi natona oi hanbire bu angau bigum
gum Chadkhibasu yaroi Inaksidagi Ningai chaubi aigi thamoini Ipang pang na lay jambini Kaurang halanu thamoi se Kokhan biro Ningai chaubi aigi thamoini Ipang pang na lay jambini Kaurang halanu thamoi se Kokhan biro nangi wahina Lon thok taba magum Đừng để tôi mình đã lip lanu Phong độc lô nê năng ghi Sinh là thăm ôi ghi nung shiva Pandu na lấy lanu Năng ghi chinh bao da Hai đặc lô nê na chinh na nung shi hai na Hoi ghi nung shiva Hoi ghi pang mo ba Hoi ghi nung shiva Hoi ghi pang mo ba Makha tarakpa asidi sapam pari dagi isay ama mo akoy mayam punna mityang taminarasi. Aigi ming pari, aigi class nursery, Shana Laibak Manipur, Shana Laibak Manipur, Manipur, Shana Laibak Manipur, Manipur, Poloi Nangi, Manipur, Manipur, Poloi Nangi, Manipur, Manipur, Lai Janangi Mani, Bharati Lairang, Lai Janangi Mani, Bharati Lairang, Tiktak na mga chawbidi, Tiktak na mga chawbidi, Shana Laibak Manipur, Manipur, Shana Laibak Manipur, Manipur, Poloi Nangi Manipur, Manipur, Lai Janangi Mani, Bharati Lairang, Lai Janangi Mani, Bharati Lairang, Tiktak na mga chawbidi, Tiktak na mga chawbidi. Thank you. Makha tarakpa asidi Lanchenbi class 3 dagi isay ama mo akoy mayam punna taminarasi. My name is Lanchenbi. I read in class 1. Lâu si pat ki pat ya aida, lâu si pat ki pat ya aida. Hoàng đơ tung gul ya halaga, kutta long buhu pai du na. Lim lay phawa, lim lay phawa, lim lay phawa ta hana siko khoi no khoi. Hoi, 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 hoi. Cổ rồng mà nó mâm đi ngay, cổ rồng mà nó mâm đi ngay. Lâu si pat ki pat ya aida, lâu si pat ki pat ya aida. Tha ja tarik ta lang lu si ko khoi no khoi. Hauzik phazaraba isay ama akoy mayam punna taminakraba matung mathang asidi tomthin nganba class 1 dagi isay ama mo akoy mayam punna taminarasi. My name is Tomthinganba. Sinawagi Masudi, Lying Toki Masadi, no other Poka Masara, Siba Honade, Kaubarida. Hauzik phazaraba isay ama akoy mayam punna taminakraba matung makha tarakpa asidi pari hanba class KG dagi isay ama mo akoy mayam punna taminarasi. My name is Pari Handa. I am 6 years old. My song is Tata Ten. Se boti kuki ni pitin TV nang gai ka kauna ji kana nangam ge yang nazi si fai ken dai thok la u
Nasam khara hauri do kudangina hagat ke leramu do khongani swa maitei nupi gi thongna bu kanan tamba ngamdoino maira pabi khongjang bu kanana thingba ngamdoino kokta kokche set kaba khwangda khwangche set kaba khutta maira pai kaba khwangda thonggal wangba lan kaba walum kanana kibi ge. Thank you. Hauzik Fazaraba isai ama ekoi mayam punna taminnakraba matung mathang asidi L mangan class KG-dagi isai ama mu ekoi mayam punna taminarasi. Mangan dan yogduba cookie song tobuk leitoro tobuk pipike uchaluhe cookie song. Hauzik Fazaraba isai ama mayam punna taminnakraba matung mathang asidi Zesia class 2-dagi isai ama mu ekoi mayam punna taminarasi. My name is Desia, class 2. Ha uri na pangbi, nama na kawit kumdabi, napa na kawit adabi. Ya hoy hoy, ya hoy hoy, hoy hoy hoy. Uchi chi chi khamai tat, kharong mapan khóc ba. Uchi la ba mai tat ba, sen rang la e fa rang. Makha tarakpa asidi L Lanchenbi-dagi isai ama mu ekoi mayam punna taminarasi. Tumba chaba khandana uduna teleire nungsi berangi saktamdo nungsi berangi saktamdo mikuku ding laptho hanindi sana ningi wani nang taga masibo nung siba kau bara tumba chaba khandana uduna teleire nungsi berangi saktamdo nungsi berangi saktamdo mikuku ding laptho hanindi sana ningi wani nang taga masibo nung sibang kau bara tumba chaba khandana uduna teleire nung si berangi saktamdo nung si berangi saktamdo. La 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 una haudrabada noma nanga una haudrabada noma nanga halimawan mawon aigi wakhal sana haudraba miko amatang wari una haudraba miko amatananga lang tang nay nungole lang tang nay nungole puning si masibo nung sibang kau
la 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 la. Lim la ra ba da nang na chinh cho gum imang da. Lim la ra ba da nang na chinh cho gum imang da. Khalli bani ai gi tha moi da. Ninjari bani ai gi wa khal da. Awat pa lai ra roi ai gi punsi da. Uru nakta lai re nangi. Uru nakta lai re nangi. Nung si sak tam do. Masibu nung si bang kau bara. Tumba cha ba khang na na. Udu natta lai re. Nung si ba nangi sak tam do. Nung si ba nangi sak tam do. Miku ku ding lap thu han ning di. Sada ning ni wari nang taga. Masibu nung si bang kau bara. Tumba cha ba khang na na. Udu natta lai re. Nung si ba nangi sak tam do. Nung si ba nangi sak tam do. Nung si ba nangi sak tam do. Makhal mathen gi oiba isai kaya ama tamina khraba matung makha tarakpa asidi L Sanatombi class 5 tagi jagoi amamu ekhoi mayam punna midyeng taminarasi. Atiapak nawang thoiba chingdo lai chilpak pagum chinglemba nangi ngaksham ning thiba. Atiapak nawang thoiba chingdo lai chilpak pagum chinglemba nangi ngaksham ning thiba. Ngaksam do da hup chana baling jay kundo pare. Pamunak da yaw handi uni jay. Thazagi macha morambi morambi gi mapari. Sabi samu panganba chat silaw chat minna silaw. Soraren ngapaling jumni maktraba pangal oi bani yang tarak pananing thau tureni. Soraren ngapaling jumni maktraba pangal oi bani yang tarak pananing thau tureni. Chinpalna la singkap la su pangbom di ay shamayani phai tarapana sana khong na hungi. Sok chang khon ba mitangi thamoi di thau du nungum mi ngai da na kau jaba sibu na tabi de. Thazagi macha morambi
Sagi macha morambe morambe gi mapari sabi samu panganba chatsilaw chatminasilaw hay haya W Sanatombi Fazaraba Jago Yama Ekoymayam Punna Mityang Tamina Kramatung Aroiba Oina El Rasia Class 5 Tagi Jago Yamamo Ekoymayam Punna Mityang Tamina Mangau Tidai Ipungo Ningol Tawai Oibo Mangau Tidai Ipungo Ningol Tawai Oibo Marau Leiba Ipungo Ningol Pitning Hubo Anja Chana Chukiba Nangi Nungshi Nungitna Nungshi Layong Chong Lakle Ningol Thamoy Lakase Nungole Nungole Nungshibana Nungole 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 Nungshibana Nungole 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 Nungshibana Nungole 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 Nungshibana Nungole 다시 아힌 구딘바 랑라 타와 오이비유 다시 아힌 구딘바 랑라 타와 오이비유 사라kalin matanda ingla malang oibiyu kabalagi lainangbu aishu kanoy bunzagi saраkalin matanda ingla malang oibiyu kabalagi lainangbu aishu kanoy bunzagi nungole nungshibana nungole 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 nungshibana nungole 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 nungshibana nungole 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 nungshibana nungole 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 nungshibana nungole Ningol kusing aloyna manjamayum pubiro Ningol kusing aloyna manjamayum pubiro Thamoy yawa sengjare pakhang nati kutpiro pakhang yawa sengbiro Ningol ite putlage thamoy single khanglaba nangal karige chingari nungole nungshibana nungole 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 nungshibana nungole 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 nungshibana nungole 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 nungshibana nungole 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 nungshibana nungole Ngasigi Oina MAMITV na Sandok Jaba General Variety Program Matang Hasta Lojare Mayambo Amukahanna Kurumjari